My people, I don come again with another story, with another gist o, from Yul Edochie, my people. This one wey he take praise him parents, wey he let us know say he na stubborn pikin, but him mama and him papa dey do well for him body. Upon say the stubbornness still dey worry am dey go, but him thank God for him papa and him mama, my people. Na there online in-law, all of them stand up. Una know say when Yul Edochie post anything, online in-laws dey really dey attack am, attack am there, dey tell am say, "Guy, go and put your family together, eh? Repair your home, no dey let pride take over you." My people, no be small matter o. I go read the caption wey he drop for him parents before we go come analyze this matter. My people, make una listen how he take drop am. He say, "If your parents are still alive, you may not really know what God is doing for you. Anytime I speak with my parents, spending time with them or doing anything for them, no matter how small it gives me the greatest joy in my life. I was very stubborn as a child. Story for another day. But these two great people made sure I became successful today. No matter of word can truly describe my love for these two legends. No matter of money can pay for their sacrifice they made to raise us. May God keep blessing them for me. For me, sorry, very long life and more blessing upon them, I pray." So my people, una hear how he take pray for him papa, pray for him mama. He come let us know say he na very stubborn boy o, say he stubborn. My people, una go watch am say even the stubbornness still dey worry am up till now, e no change. Na im make am the prideness, even when people dey tell am say, "Go and say sorry to your wife," he never still talk. Na the stubbornness make am go chook hand for second wife matter, because if una see am, una see the family wey for corner, very disciplined family. Him papa at him age, as e get reach, e no go carry another wife. Why be say na him go chook hand put? Una go really know say him stubborn. He tell us say na story for another day. Oga, before another day, na there online in-law follow am say before another day, they don already know, because na the stubbornness na im dey carry you dey go. If no be the stubbornness, you for no go chook hand for Judy Austin body. Judy Austin wey you go chook hand for her body, na to come out na problem. You wan chook hand for another woman body, you wan carry second wife, you no go look for small one chook hand, you go chook hand for woman wey pass you. Hey, hey. My people, na this one fear me o. The way online in-law say Judy Austin too pass am, say woman wey tear eye go reach this thing. That Judy Austin, if two of una dey go, e no reach to born you, e no be like your mama. When you go chook hand put, ah, online in-law finish am, tell am things say, "See how you dey praise your parents now. Who your children go fit praise you like this tomorrow for this kind character wey you dey do, for this kind polygamous home wey you wan build now? How your children go take praise you tomorrow?" Make una see wahala o. This online in-laws dem, dem no go use matter take tie us o, because the thing tire us. Na when you go post one thing, dem go change am for am. Dem follow you, dem tell am say, "Now, now you dey praise your parents, but how your children go take praise you tomorrow? The way you take put pain for their body. You see where your papa for put pain for your mama body. Na so your papa leave your mama after 18 years, go give belle to another woman, and later e come come out for social media, come dey let people dey know say he wan hold to him responsibility. And he no just wan, he no wan be like all those one wey just dey sleep around. So he wan just tell people." Na dey ask am say, "Na so your papa take do you? Now wey you come do me, and you dey come now dey tell us say who get papa, who get mama." Na dem tell am say, "Oga, keep your advice to yourself o. Na you need the advice, no be we need the advice, because na you no fit repair home, because na you dem dey think of tomorrow. If you hold, wetin your children go talk about you? This kind character wey you do now, wetin you feel make your children do? Make dem, if dem grow, make dem come dey happy put say, 'Ah, my papa do well o, my papa do na good thing he do wey he dey life.'" So online in-law really attack am, my people. I believe say maybe you be think say make him just drop this thing to appreciate the parents. He no know say online in-law go provoke, they go vex them. They tell am say the pain wey you cause for that May body, if na your sister, you go gree? If man do your sister like this, how you go feel? My brother, abeg enter house before you dey advise person. Try advise yourself. You come now dey tell us say you be stubborn, but na story for another day. Who need the another day? Because the stubbornness don really dey show. E dey show for wetin you dey do, the way you dey behave and everything. My people, people, this one tire me o. When I dey read some comment, I put one for head, I hold am for head. The way dem take dey talk to am, my people, dem tell am say, "Oga, this way wey you dey go so, e no go good for you because you are too young, or you are too young to enter this, to trade this lane. The lane wey our forefather first trade, e no profit dem, na you come enter. How a man wey just dey modernize this time go say na two wife na him wan take deal, wey you no be chief priest, you no be anything, you no get title?" My people, the matter, e make me laugh. Dem say no be small thing, eh? Oga, if you wan be Muslim, go be Muslim. A lot of online in-law, a lot of things dem talk to am. But my people, the truth of the matter being say, yo, we no know wetin do am, because na every time me take dey talk am for my video say I believe say na kayamata na Judy Austin use for am. Because if you say make you compare Judy Austin and May, you go see say May dey beautiful than Judy Austin. I no know wetin make Yo go inside that kind place, go carry woman wey don go husband house two times. You no be say na small girl you carry come out. Mo say una because say the girl young na cause am. My people, una dey see matter, woman wey don first born before. Una see how the whole matter dey go, my people. Na this one make online in-law warn am say, "Guy, no come out here again, come dey drop all this quote. Leave your parents outside that. You think say your parents and your siblings dey happy with you?" Because we dey hear say the parents no dey happy with am for this thing wey he do so. Na him dey use idea now, dey come dey use idea dey beg for him to go straight. He dey use idea dey beg, dey go. The way he dey use idea take dey beg me, na people attack am. Oga, if you wan beg people, come out, come out directly, no dey go corner corner dey beg people. No be so dem take dey beg. E be like the day when your wife dey launch your foundation. When dey launch the foundation, na so you dey drag am, drag am. If say she forgive you, that kind dragging for no dey. My people, una see the matter. Na say make I carry am come give una as I see am o. Wetin una think for this matter? Una feel say online in-law too judge am about the matter, or na the right thing dem still tell am? My people, before we go continue this matter, make I greet my correct correct people wey dey the house. My people, I greet una according to una time o. Abeg, if this one na your first time wey you dey come across my video, you never still subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscribers, twale for una, na God go bless una. So my people, how una see this matter? Wetin una think for this matter? Abeg, my people, make una no forget to drop una comment for the comment section. Make we analyze the matter finish for there, because this Yo matter, my people, e dey really dey tire person, dey give person headache, because we no know where we wan pass am. The right thing wey im go do, im just dey leave am, just dey waka around. I pray make God help am o, because we no want make Queen May pass through another heartbreak again, because this one now, God don see am through. I no know the one wey im and Judy Austin dey plan next, but God go definitely see am through. My people, una see the matter, because this one no dey right o. So my people, una see am, the way im take dey praise the parents, na so you suppose dey praise your wife, because that woman, e don stand for you, e don dey there for a very long time. Na she still even make you come reach as you dey so. So my people, na im be the matter o. Abeg, make una no forget to share and like this video, and I go see all of una for my next video. Make una stay safe, una bye bye o. Shall be well with you, sir. Thank you. May the good Lord assist you, protect you, preserve you, promote you, channel your course, and direct you. I make this prayer through Jesus Christ our Lord.